Rau khau taum. Hnub no tuaj no lub pawv tes na ua zoo nkauj tshaj plaws. Yus niam qhuav 28 xyoo xwb. Tsis nrog, yus yog 30 xyoo. Tsis 20, yus yog 30 xyoo xwb. Tsis nce li na. Ne, koj noj ntau dhau lawm. Nws noj cov qhob noom no. Hnub no yog phauj Zog pawv tes na. Phauj thiab Ntxhi nkawd ua rau phauj Zog peb tuaj koom. Cov zoo tshaj plaws. Paub tias lub khej os. Neb nyob txav me ne. Ne, ne. Txav me tub, los, los. Los lawm, txav phauj thiaj tau mas. Yus yog Nashville lawm, yus yog Nashville. Zoo txav, txav phauj thiaj li, txav thiaj tau. Muab nws txav kiag tus. Cas neb tsis muab tus no koj txav no, number txav 25 xyoo mas. Ok, tsuag tsuag xoo, xoo no phauj. Tos me los kom txhij ces mam li suav kiag. Right there, next to it. Right there. Los ze, teeb, teem no noog teem pais los. Yuav na los, nej cov baby no na, los xeem rau niam tais na los. Los kiag tsis yog lawv pab no tau coob mas txhob muab kiag li os, twb cov friend xwb. Los sawv ntawm niam tais. Pais na, yuav na, yuav na. Pais na tais tais. Xoo dua tais tais. Lub 6 hli thib 4 rau hnub no na. Xeeb ntxwv coob tshaj plaws li na, pawg lug puag tsis tag li os. Lub 6 hli vas thib 4 2022. No yog vauv nkawd kwv tij na, vauv tub nkawd na. Hnub no kuv cov xeeb ntxwv, tais Zuag cov xeeb ntxwv coob coob kawg li, peb yuav ua lub pawv tes. Tais Zuag txhob tu siab os, lej lawm los txhob tu siab nawb mog. Koj mus ntev ntev lawm es niam ntxawm tuaj thiab os, niam ntxawm yog ntxawm tus niam pog na, ntxawm niam na. Hi baby. Nyab thiab Duas thiab tus no ces nyaj tsis hais npe los nej paub lawm. Hais koj lawv tsis paub tias Kaj Siab Muas no. Kaj Siab Muas. Es tais Zuag koj txhob tu siab os mog. Hnub no es kuv ib qho kev zoo siab me me xwb kom koj tus me plig los es txhob nyob nram lawv nawb mog. Es los tsev os, vauv nkawd twb thauj koj los tsev lawm es los tsev nawb. Es hmo koj los txog tsev vauv pais lawm es kuv mus hu hu koj nraum zoov ces kuv twb npau suav hais tias Pob Ntoos lawv coj koj los txog kuv lawm no tais Zuag. Es vauv nkawd thauj koj los txog kuv lawm, Pob Ntoos twb hais tias vauv nkawd thauj koj los txog tsev lawm es kom koj los nyob twj ywm nrog kuv no. Es ua me xwb los koj txhob tu siab, cia los tsev nawb mog. Tshuav koj ob tug ntxhais ob tug vauv nrog kuv nyob no, cia los nyob twj ywm nawb mog. Say birthday os nej na. Suav, uncle suav. One, two, three. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Tais Zuag. Happy birthday to you. Sis li. Txhob paus xwb, qhov ncauj cia xwb tshuab. Kav tsij thov tej yam qhov koj xav thov tso mas. Tos me, tos me. Tshuab. Yay. Yay. Mas tshaj plaws. Tej li, thiaj pom tau number. Pais kiag pem lawm, mus pem tshawm phauj los tsis tso pais los. Nqa kiag sawv ntsuag mas. Thank you koj ntxawg. Thank you koj yog tus npaj npaj ub npaj no. Pais mas thaij daim duab kiag. Nyab thaij wb no. Kuv twb tsis tau laib lub khej li thiab, cia kuv tuav seb. Maybe you move a little bit, okay, please. Just one more, one more. Okay. Ua me me xwb los plig kav tsij khiav los ne, twb npau zoo zoo lawm. No, give that to Auntie. Txhob tu siab, yus tej me nyuam twb nyob. Baby. Mab tshaj plaws li. Qhov no yog neb tseem qhov, qhov no ces kuv nim qhov ces qhov no yog peb cov paj liab, kuv yuav tuam peb os. Hlais khej me nyuam ces peb ho yuav mus nraum zoov os. Muab tais los kuv sim hlais khej rau lawv noj es. Ua yog qhov no yog dab tsi kuv tsis paub tias ua koj hnoos hnoos koj noj tsis laiv lawm. Koj ua lub khej ntxim. Ua zoo nkauj yom. Yus yuav cas yus thiaj paub tias yog tsis qab zeej lawv yeej sau rau. Ua xav kom phauj Zuag pawv tes tas li xwb vim rau qhov tias muaj everything ice cream puas yog? Tus no yog leej twg os? Pab na no. Koj zoo zoo koj lub khej mas ntxim qab li. Ua nws los lam no, ntxawm los pab muab diav rau. Diav yees nyob pem os. Diav yees ne phauj Zuag. Siv diav yees. Nug koj los ntxhe. No, no. No, wait, wait, later, later. Oh, okay. Hais kom pom. Tsis faib rau cov me nyuam tso txhob nyuaj siab txog. Peb cov niag laus ces peb noj los peb mam los hu peb. Koj noj yam xwm noj, koj noj noj khej los. Diav los, mam muab xim poos los, yuav noj ice cream yog. Nws seb nws noj ice cream, nws noj cake. Koj noj ice cream los koj noj cake? Koj noj yam no los koj noj ice cream? Lawv hais twb tsis noj no, lawv mus noj pem ces yuav li no. Koj noj no. Mos mias mas ua na. Noj ice cream. Hey, hurry up, man. Ok, mommy dog. Mus nyob pem zaum ua lais. Ice cream. Nws tsis noj, nws noj pem kuv mam ua pem. Nws noj ice cream. Twb nqa rau nkawd los. Ntxawm ces nqa kiag pais rau nkawd. Yam me ib teg. Kav liam nws hnoos hnoos heev li ces nws noj qhov ntawd. Koj li ne saib hos. Ooh, what is it? I don't know name. Chili? Yam me noj kiag saib. Puas qab? Qab los? Qab heev yog. Lawv mas nyiam cov koj tshaj khej tsis nqig na. Txhob noj ntau sis li fat, you too fat. Koj tsis noj cov pem no? Koj twb nyiam ntawd ne. Koj tsis nyiam os? Koj tsis nyiam ntawd los? Muaj peb caug mas ua tsis tau dab tsi los hlub ncauj xwb, mas yeej hlub hlub koj. No los. Koj ne, es koj kuj noj lub no thiaj li yog lub zoo zoo nkauj qab qab ntxim qab. Noj lub ko thiaj yog color paj yeeb mus. Me nyuam yaus xwb hos, kuv mam li muab. Hnub no kuv noj qab zib ntau dhau thiab. Qhov qab yog qhov ntsim xwb yog li na. Hais tsis mus. Tam sim no ces kav tsij rov qab ua me nyuam yaus rau peb, nrog peb cov me nyuam yaus xwb, nrog peb cov me nyuam xwb mas. Cov no muaj protein noj, cov no ntau ntau. Cov koj mas noj tsis tau tab sis cov no na. Ua qab li qab tseem tsis noj. Saib koj tais hos. Sawv ne kuv thaij neb thaj duab, neb ob viv ncaus na. Cas neb tsis los ze ze neb cov khoom no no. No ces nkawd tsis pom neb cov khej no. Ib nyuag plhaws no yog na me ntsis tsa tsam lawv hais tias koj lam yog niam thiab no, koj poob ntsej muag qhov tsis xav ua lub npe niam cas ho tuav koj mos. Ub, hais tiag li. Tuaj pem mas ntxawm. Haib heev. Ua kuv li na. Kav liam noj tas tag kis kuv mam yoo. Koj noj tsis tau. Txhob hais. Kuv hais tias kuv noj tas tag kis kuv mam yoo. Ntuj, txhob hais koj kuv, txhob hais koj kuv muaj siab os yog. Kuv twb 5 hlis. What are we gonna do, gifts? Yeah, do gifts. Oh, nws tais qhib koj cov gift os. Qhib kuv saib. Peb ces hnub no wb tsis muaj nqaij rau koj ne. Peb ces muab me me ua plig kom plig los tsev. Qhib na. Kuv qhov ces, phauj Zuag tes khoom na. Phauj Zuag twb tsis los tuaj tom no, wb twb tau tus kab es. Ua yog ces koj mus pem no, tuaj no, tuaj tom no. Tab sis kuv nyiam ces hnav kiag kom plig los, hnub no plig los tsev lawm. Koj tes tsis tau no ces thiaj tau hnav zoo zoo hnav. Kuv ces pom pom kev es yom. Thank you nyab. Koj yuav cov, phauj Zuag niaj hnub rau khau txhais ntawd mas khoob qhab no rau koj yuav ntag nyab. Rau qhov nws nyiam nyiam rau khau hauv tsev lawm. Ua tsaug nyab, nyab mas yuav yam. Yog, cov koj siv siv ntag, cov koj nej nej ntag. Nyab tseem yuav teb ces koj nyiam zoo, hnav pw mas zoo tshaj. Ua tsaug nyab, ua tsaug nyab. Thank you. Peb hais tias nyab nyab no tab nej tsis paub tus, tus nyab ntawm no. Tus no yog kuv tus nyab ntsa, kuv tus nyab thib plaub tus nyab na, es los nrog wb nyob na, es yog los ua wb nyab na, es wb tus nyab. Muab tau ib, yuav tau ntau txhais, muab ib txhais tso tim kuv, koj thiaj li tuaj tim kuv, koj thiaj tsis tau hais kuv tias koj tsis muaj khau rau. Rau qhov kuv tsis muaj ib txhais rau koj thiab. Hais tsis mus, koj nyiam rau khau na, kuv li kuv laj rau khau li. Nyob hauv tsev no, xyov kuv pheej tsis rau, kuv tsis rau xoj. Cov tsho no kuv laj nrhiav tau thiab twb tsis tshua muaj li. Yog, thank you. Kuv nim no kuv nrhiav nrawv ntau, lub hli no kuv nrhiav nrawv ntau ntau es kuv twb tsis tau order koj qhov thiab. Tsuas cas tuaj xwb. Ua tsaug rau nej na. Ua tsaug rau phauj thiab ua tsaug koj ntxhi. Hnub no cov zaub mov qab, kuv cov me nyuam mas nyiam heev li. Ua tsaug. Kuv cov me nyuam mas yog cov lawv cov favorite xwb no, tag nrho li. Tab sis kuv hais cov no na yom. Cov no yog clean no. Nws quaj quaj nws tu siab, ua tub nkawd pais lawm es nws mus tom txaj lawm es kuv tawm ib teg tsau mus hu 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 ib chim kuv twb npau suav pob ntoo lawv coj nws los nrhiav tau kuv no mas. Los, los txhawj thiab. Npau suav lawv los nrhiav tau lawv tias, es koj pheej tso nws mus nyob ua nrog li dab tsi? Kuv tias pais khwv nyiaj ne, twb tsis yog kuv tso nws mus, mus ua hauj lwm ob peb hnub xwb los. Zaum no txhob pub mus na, nyob twj ywm nrog koj thiab na. Koj ob tug me nyuam nyob twg na? Kuv hais no koj paub mas no ne. Peb daim pob ntoo nim qhov pais. Daim, nej daim. No mas nej noj nej, kuv pais nram no es nej mam tuaj nram no. Es nej cov hluas nej mam tuaj. Pais rau qhov poob noj. Rau qhov poob noj ntshe peb yuav tau mus taj laj lawm. Pais yuav khoom thiab. Npaj, npaj rau nkawd yuav mus nuv ntses. Nws thov tag los. Kuv tais, tais no yog kuv tais os. Ub, ntxim qab tiag yus na, open your mouth. Try. Koj tsis tau noj ice cream os. Ua ntxawm, muab rau los mas, muab rau los mas. Nws noj nws mas nws yuag xwb. Nws tsis tshua los plhu, nws noj nws mas. Hnub yuav mus yuav qab zib qab zib. Cov hnub kuv yuav twb zoo koj kuv xav ntshe qaub na. Ub, qab tshaj cov no, I like it. Ub, qab heev li kuv tais no na. Tais no mas qab tshaj. Khoom rog mus xwb. Tso cov no thiaj zoo nkauj. Cas qab li ice cream. Twb yog ice cream ne. Qab kawg. Me nyuam nyiam nyiam noj qab kawg. Tshuav ob lub peb lub. Tsis no peb los ua ntses qhov poob noj. Ntses peb tais loj me ntsis xwb dua ntawd ces me. Kua qhov poob mas qab heev no. Ub, ntxim qab tshaj li os. Ntxawm los nqa tsuag tais no lawm. Tos, tos nyab, sab tos. Nqa tsuag mus rau lawv kom txhua. Es daus lub txhwb nyob pem los? Sis li koj txhob koj kuv tus me nyuam. Ntse kiag no ces los noj. Khau, sis li su. Es pem no, tub. Es rau khoom no thiab, cov no yog nyob. Tso rau tas ces mam li nqa pais baby fall down. Peb yog no peb yeej pub me nyuam. Qhov poob mas qab heev li na. Me nyuam yaus. Phauj cov teb no mas zaub twb zoo noj lawm. Zaub zoo noj, qwv qw mas loj tiag tiag os. Coj nej mus saib qwv qw tso, mas coj nej los saib lawv noj qhov poob. No, sis li. Cas muab me nyuam kiv cuag lauj. Ub, qwv qw mas loj tiag tiag li lawm. Pham tshaj plaws li os. Qwv qw, xi qwv qw. No yog tshuab rau qaib. Ua yam. Come on, smiling. No, neb puas los, neb puas los? Los cov tsuj phauj cov qwv qw tas phauj hlub li hlub. Phauj cov qwv qw phauj hlub. No, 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 tsis kov, tsis kov. Yeah, kua txob xwb. Noj qhaub poob lawm. Ua qhaub poob noj. Noj. Xyov a. Es ntxawm ne, ua cas tshuav ntau? Ua puas yog? Es ob tais tom koj ne. Ces kuv tsis tau ntse kuv qhov yog na. Ntse tau ntau tsis ntau li tab sis mas tseem tshuav ntau tod no ces tsis ntse na. Es ntxawm koj ne, koj laib tshuav ib tais ne. Ua es ob tais no ne. Ua, thov yog ob tais no kuv thiab ces. Tshuav ob tais no, neb twb pom nej ntxiv ko. Ntau mus no, ntse tau no tsis muaj neeg noj ne, noj tsis tau. Tsis muaj neeg noj li tam sim no na. Koj order cov diav no puas yog? Tso nab pas. Yog yuav ntse ces los ntse tom no, tshuav ib tais tom no tsis muaj neeg noj. Kuv niag npaj npaj noj ces kuv noj no xwb. Tso nab pas. Leej twg tais no ces pom lemon rau. Yog los tshuav tais no, koj kiag. Qab no tsis noj. Ua no tsis muaj neeg noj tais ntawd. Cov no cov nyab. Nej no mas noj peb noj qab ces noj qab mas. Tais qaub rau qab tiag tiag li. Koj puas nej kua txob? Tsis nej. Niam ntxawm yom, ces kuv tsaws thiab. A, cas koj txhawj tag npaum koj na, noj kiag kom tag, kuv tau pom koj noj ib zaug loj, koj noj kiag. Noj kiag. Noj rau, noj phwj rau phoj Npib nkawd. Phoj Npib, phoj Txooj Kuam nkawd nqhis. Noj kiag. Tsis noj hais lub koj tau lub qab. Kav tsij noj phwj rau nkawd, nkawd twb nqhis os. Laus no tau no ib teg ntau mus no, leej twg pab kuv noj. Sis Lis, koj puas noj qhov poob os? Tsis muaj tus kam noj. Yus noj yus, yus khwv khwv ua. Tos koj tuaj ntev no koj tsis rog yom? Puas rog ne, puas rog tais tsawg li tsawg. Ntau koj tais tsawg tsawg twb tsis txaus kuv ob kaug. Pais xaiv. Ub, ntau kawg li, noj tsis tag ne, nkim lawm. Puag ta kuv hais koj ntawd tsis dau ntau. Tiag mas kuv twb noj mov tas tsau plab, noj tag ib khej, ib tag khej. Ntxim qab heev. Ha, noj qhov poob, sab qab cas. Rooj tho xab maim tshiab. Nyiam qab qab. Ntawd, ntawd tshuav tais ntawd tsis muaj neeg noj lawm. Ntau. Tsis muaj neeg noj ces nkim xwb. Tsis li. Txog hnub mas peb niam qhib qhov poob no. Tso ntawm koj tais, koj tsis tso kua txob. Noj qaub ntxiv, noj tau. Qhov no tsis, qhov no tsis. Lawv ua lawv tuaj. Ua zoo yam cov noob taus, kuv xav tias noob taus no. Kuv pheej tias cas ntsim nkawd pheej muab pov qhov ncauj noob taus na. Puas qab? Tag os. No ces tag nkim thiab ne ob tug. Xyov. Tuaj ntau tag hmo no li os. Khuv xim thiab. Hnub no kuv noj ntau dhau kuv tais tsis tag li os. Hnub no kuv twb noj ntau tsau dej tsau. Cov qaub no qab cas, niam qab heev no, qab no ces mus pais tuav. Kuv tsis tau noj. Ntuj, busy dhau. Lawv twb tsis muaj kua qaub kua pas les li. Cov qab tuav qaub qab, mas yuav yog cov kua qaub os. Tsis hais, cov kua qaub, lawv nyob tau cov kua qaub qab mas thiaj qab. Lawv mas lawv ua hauv tab laj xwb ne, ho lawv yim tas mas lawv ua hauv thav lus mem os. Hu, no tiag na. Tiag los, kuv tus me xwm ne twb tsis tshua qab los kav tsij nws noj nws mas, ok. Nws zoo me ntsis zoo yam li lub dib xwb, nws luaj li lub dib. Nws lub fej zoo li lub dib lawm, yus nas koj ne. Koj tsis noj? Ha? Neb tsis noj ces tsis muab pov tseg xwb kuv ntsia na. Neb mas nkim tiag los tsis noj txhob mus hais auntie muab, ok. Saib, tig los no. Zov kuv cov loj ces pib zov kiag ntxawm cov thiab lauj, tau so lauj, ua lais nkaus xyov. Yog ntxawm yog maybe yog. Puas yog na tawv? Puas qab? Koj puas paub tias koj over heev na? Koj nkim. Noj ntau dhau mob koj plab os. Noj ntau dhau mob plab. Yog li ces kav liam mas tsis noj mas. Koj nrog ua. Tsis noj ces muab ntsaws kiag khi nyab tsam ib ntsis koj mob fos, koj mob spell los. Tsis noj ces kav liam mas. Ice cream xwb cov no. Ua no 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 mas tsis noj. Mus hauv tsev. Kuv twb muab cia. Tsis muaj neeg noj li os cov no na. Seb noj koj na. Tshuav tais no nyab maum, niam Nplej Kab. Seb, es tag nim no cia li muab coj hliv rau tod las, hliv rau khib nyiab nqa. Tsis muaj neeg noj. Daus los mus cas peb daus daus cia li los seem tais no ne. Qab tshaj tab sis mas muab ntses ntau hlo li tag tej tag los dhau noj tsis tau thiab, hnub no noj mov ntau dhau. No no no. Nej tsis tuaj Paj, Ab, Me, nej tsis tuaj peb mas noj ntau li ntau no. Lwm hnub nej tuaj nej mam tuaj ua peb noj. Peb tuaj koom phauj Zaj pawg tes li no xwb na yom. Tsis no ces lawv twb pais tag tshuav peb cov niam tub no xwb. Peb twb yuav pais lawm thiab na. Ntsaig no tas ces peb pais thiab. Phauj nkawd qhov chaw na yom, zoo nkauj kawg li. Mam li sib ntsib dua lwm lub sij hawm tshiab os.